Ntawm no zoo nkauj kawg nkaus li na, ntawm no na. Cov nej pom nram no yog lawv Hmoob ib co liaj na, tsis tau cog na cov liaj no. Tsheb no yog lub tsheb thauj av yom, tab tom mus thauj av na. Rau hav puag tim toj roob hauv hav no zoo nkauj kawg kiag na yom. Hnub no kuv tuaj txog ntawm no tab tom huab cua zoo thiab huab los tau zoo nkauj na. Zoo nkauj tshaj plaws na, puag nram no txoj kev uas raws cov liaj no mus puag nram cov kwj ha puag nram no puag nram ces pais rau lub zos Phaj Luj los yog lub zos Thab Lob yom, ces mam mus rau Maus Oo, ces mam mus rau Nab Las Kov Hais yom, ces mus rau Nab Theem thiab Xeev Khuam no lawm yam nkaus na yom. Cov liaj nram no lawv tsis tau cog yom, txhua txhua qhov yeej cog tag tiam sis tshuav cov ntawm no tsis tau laib dej lawv thiaj tsis tau cog. Tab tom laib dej kiag lawv tab tom tuaj muab cov tsuav tag nrho yuav pib cog yom. Los rau sab puag saum roob saum no mas pom huab niab xwb na tsoom kwv tij Hmoob. Sab mus rau sab tom no yog mus rau sab Moos Cab na. Txoj kev no na, kev los zoo kawg nkaus li lawm na, kev puas yas lawm xwb. 2019 20 no yom. Qhov no mus rau sab uas Maus Oo kev kuj zoo kawg nkaus li na, puab yeej puas yas li no thiab lawv kuj luam zoo mus kawg nkaus na. No puag tim cov hauv tsua, cov puag tim hauv roob tim no muaj huab zoo nkauj kawg nkaus na.